Nō reira e te iwi, neke atu i te 1,800 kaihaka nō ngā kapa 46 ka tū ki te atamira o Te Matatini hei ngā rā e toru e tū mai nei. Tērā tētahi rōpū e waewae tapu ana ki tēnei taiopenga nei, ā, mō ngā taipitopito o te wā kia huri ake tātou ki a Hānia Douglas. Hānia, kei a koe. Kia ora Scotty, āe, kei konei tonu au kei te papa rēhia o Waitangi, ā, te wāhi i tū ai te pōhiri mō Te Matatini o te Ao i te rangi nei. Heoi anō, āe, kei te tika koe, i kōrero au ki tētahi o ngā, ngā rōpū hou o tēnei o ngā kaupapa, ā, i whakawhiti mai i te pae maunga o Remutaka ki tā tātou kaupapa i te rangi nei. He tira hou tēnei te haere mai nei. He maha ngā, ngā kaihaka hou i roto i tēnei, i tēnei, i tō mātou kapa, nō reira, āe, kāre kore he, he harikoa, he āmaimai hoki. He kapa pūhou a Te Rangiura o Wairarapa ki Te Matatini. I tuarua mai te kapa nei nō Whakaoriori i ngā whakataetae ā-rohe o Ngāti Kahungunu. He roa, ā, tērā pea e whitu ngā, whitu ngā marama mātou e parakatihi ana. ki te, ki te kāinga. He uaua ētahi mahi mōku, he kua te tino pakeke i roto i tērā rōpū, i tēnei rōpū, engari ko ngā mahi parakatihi he, he nui. He rangatahi hoki te nuinga o ngā kaihaka o te rōpū nei. He raukura nō te kura kaupapa, he muka nō ngā here o Te Aho Matua. Ko te, ko te tikanga ko, ka, i tū te kapa haka mō ngā raukura o Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa. Ā, nō reira ko, ka noho mātou i runga i ngā kaupapa e toru, kia whakanui ai aua kaupapa i roto i tō mātou kapa, arā te, te reo me ōna tikanga, ā, Wairarapatanga me Te Aho Matua. Hei te Rāhoroi tū ai te rangiura o Wairarapa ki te pae kakari o Te Matatini, ki te wāhanga o Te Kei. A kāti, ā, hei āpōpō e tika ana taku tungāne a Rapaera, whakawhiti ai ngā mahi ki te tūrangawaewae o te kapa hauāwhiowhio, ā, te papa rēhia o Westpac e mōhiotia nei ko te Tini Keke, ā, ko te kaiwāhi i te kaupapa ko te reanga mōrehu o Rātana Scotty. Tēnā koe e te tuahine a Hānia, e mihi atu ana ki a koe.